vidas son diferentes, pensó el camionero. Luego este señor, llamado Gaspar, se bajó del camión y fue hasta la caja en la parte de atrás y la abrió. Inmediatamente comenzaron a salir pájaros de muchos colores y tamaños. Todos volaron y se fueron juntos. Cuando quedó solo, el camionero miraba el cielo. Después fue hasta el camión y vio que estaba vacío. Y, en la oscuridad vio unos ojitos que brillaban. Al acercarse, descubrió un pequeño pajarito que lo observaba y le dijo: «Vuela, pequeño». La avecita lo quedó mirando. El hombre insistía y movía sus brazos, enseñándole a volar. Tan diminuto, pensaba. Al no lograrlo, el señor se sentó junto al pajarito, sacó un emparedado, lo partió y le dio la mitad. Comieron y mientras estaba sentado, Gaspar le indicaba que volara y le mostraba cómo hacerlo. Agitaba sus brazos hasta que tropezó y cayó en el piso. Fue ahí donde la ardilla levantó vuelo y el hombre se quedó controlando como el pajarito, alentándose a ir muy lejos, donde encontraría a su familia. Gaspar feliz miraba al cielo y decidió volver. Hizo marcha atrás y retomó el camino de regreso. Sin que el hombre se diera cuenta, el avecita negra y detrás de toda ella, toda la bandada de hermosos colores comenzaron a seguirlo. Uno de ellos vino y se lo llevó volando para dar un paseo de agradecimiento. Tan solo uno bastará para enriquecer el instante que pasa y cambiar el mundo.